Formal ng pig-inauguraran ang solar-powered water system kan ako Bicol Party List sa Tiwi Agro-Industrial School sa Barangay Bagumbayan, Tiwi Albay, Kasubagong Aga. An magkaklasing sinda Princess Cilendro asin Mika Joy kompetente, labian kaugmahan na igwa na sindang makukuhaan na malinig na maiinom na tubig na nasa laog na sanakan sa indang eskwelahan. Thank you so much po sa Ako Bicol Party List sa pagpapatayo ng or pag-donate ng water system dito sa Tiwi Agro Industrial School dahil ito po yung pinakakailangan ng mga students and teachers ngayong panahon ng tag-init po. Maraming salamat po. Sana marami po kayong matulungan na paaralan tulad ng agro. Hindi lang po yung agro. Bali, lahat po ng paaralan dito sa Albay. Thank you. Dakula man ang pasasalamat ni Margie Coral, ang principal kan eskwelahan na napili sinda para sa nasabing proyekto. Sabi niya, dakulang katabangan ini para sa hygiene and sanitation. Asin bentahin man na maray, lalo na tasaro sindang agricultural school. Pasabot mi, ngurano kami ka pasalamat sa Ako Bicol dahil po iningani kumbaga sa hindi ining inisyatibo na naghanap sindi kay mga eskwelahan, kay mga lugar na talagang nangangaipo. So kaya po sabi ko nga ni ang Ako Bicol talagang ini ang party list na talagang gabos na bagay pigigibo para sa ikarahay bako lang kung sa inganing lugar sinda po mas kinakakaluwas na po ngani sinda sa ibang region kaya dakulaon pa sa ibang probinsya kang Bicol region kaya po dakulaon po ang samuyang pasasalamat sa Ako Bicol sa pamamayo po ni Congressman Ko and Congressman Bongalon dahil 5 million pesos ang pig-alokar na budget para sa nasabing proyekto. Kompwesto ang nasambit na proyekto ng 16 na solar panels kung saan kada panel igwang 450 watts na makakatabang sa pagpump ng tubig asin sa filtration para maging potable water. Sigun kay Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon, abuto na sa 400 na solar-powered water system ang naipakonstruwer asin pigko-konstruwer pa sa rehiyon. Inumpisahan natin yung water system project para mabigyan po ng supply ng tubig ang ating pong mga kababayan, lalong-lalo na doon po sa mga nakatira na hindi po inaabot ng tubig ng mga water district, especially those that are unserved and underserved constituents. And now we already have the solution through the solar-powered water system. Mientras tanto, ngani mapakinabangan man kan ibang residente ang nasambit na proyekto, nagbugtak maning vertical tank sa luwas kan eskwelahan, harani sa residentes para sa mahiwas kaining kapakinabangan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.